Doctor, I wan do autopsy. Autopsy? Oh, is it for you or for younger person? God forbid! Ah, autopsy for my late father now. Ah! If I talk now, since I think say na for, hope say him don eat well. Is he having fever? Is his body temperature high? Doctor, wetin you dey talk? I say I wan do autopsy for my, I wan know who kill, wetin kill my father now. Oh, he don die? He don die. Ah! If you tell me now, you come dey speak plenty things. You no know what? I don't know why these people now dey do that. Something go. Oga, so which just the way I go write now give am? Hey, write one packet of paracetamol. One container of vitamin C. Jesus! Be like so go add this drip give am. Abeg make sure say he eat well o before he take this drug o. No be something now because say na who kill your father. No, no, no. Make sure say he eat well o. Drugs for person wey don die. So na dey